Pakada pala di rabi. Ano, sir? Nya ko na. Pantay niya na tayan. Tatan. Tatan, sir, sa galing. Inuuray ko nga sumangpot sir awan sumangpot kanya uray may sa kanya da sir amot sumangpot gana nabigatanin. Agpada sa anan na napasangpet pa iti pamilyada iti rabi, dagiti agkapsat ang Michael Galera ag 2029, Ken Sherwin ag 2025, kalapasan na nakita dalay nga nabangkay iti sityo nagtupakan Barangay Isit, Dolores, Abra. Nagsagaba dati nagduduma tama ti bala ti paltog. Imo na nakita na iti bangkay babangay ni Rudencio, kalpasan na nasilawan na agarup alas 5 iti parabangon. Gaya ako sir, di pa kalasudananan ko. Tatan. Sir, nakita mo yung motor kan tao dyan. Nakamotor ka sir, tricycle ko. Sinarde ako sir, pinukusak ti silaw. Kita ka sir, tayo mo tao mo tayo. Hindi lang may sir, nakita dyan may saan ko, nakita dyan may saan ti kanan. Yan lang sir. Sala nakita. Sa lang tayo nalawagan sir. Kada ito ang lugar ti nakakitaan ti bangkay, dagiti agkapsat ni Sherwin, nakita nga nakita kada ito nga lugar. Ininto ti kapsat ng ni Michael, ti nakita iti mismo kanal sa mga nga metro ti kadayuna, kahit manipot kada ito nga lugar, sa mga metro ti kadayuna makita iti pagtayanda. Hindi ko na nangagling nga putok ko sir ito daya. May mga namnamawan nga suda sir nga nikpepan ko. Last year rabi reji putok ko sir. Kumunam namawan nga isuda nga nikpay mapan motoron ko masar ng gapunta ko mapanawan di basig mi anak nagtuloy sir may nangkita ita di kon hangga nagpanag alauna urasak uray ko nga sumangpot sir awan sumangpot kanya uray may sa kanya da sir amot sumangpot gana nabigatanin. Sayo lang nadamag tayo. Sa amin lang nadamag at tayo sir bigatan nagsapan sir ng puno kawandak nga dadakanutan sir nga napasagid ta kawandak ano ni Michael kakitaon dadadi ka no daya natayda ka nung kunanan uncle na sir di bangit. Pagka nagsagit tinakim ko, na gulbi pero kita anak ko nga duwa. Kat agi dyan mo Jason 7 sir, gito la asawa dati kadinada dito'y balasiw. May trabaho da. Awan sir, ano da, uwan para sir, no damayap kanya da nga panagkatikwa. Pagkasagi waras kadagra, pasilangmat sir, ito bubranda. Narekobre ti polisya ti siyang mabasyo ti bala. May sa live ammunition ng deformed slug ti caliber 45 iti crime scene. Madaman tinuunag yung investigasyon ti polisya para iti pakabigbigan ti suspect and kang runa na motibo ti pamaltog. We are exerting effort nga ag-conduct ti nununig ping investigasyon may kan man ustisya dito panakapasamak ti duwa nga kapsat. Yung kumusta record iti kapsat? So para di dati may isang amin nga ito'y Michael Galera. The previous nga ako na dito yung kaso na na-serve pa kanya na ti balipat nga warrant of arrest. Duwang violation ti 105 Republic 10591 ken duwang kumilik gun ban. Kaya nakarawar dati na nakapag-bail mo ti property ban. Maipagarupan iraman pa ni Michael iti insidente ti pamaltog iti naglabas kinadamit nakaririn ni Sherwin iti Nobyembre panggap tinatagbata-baka na. Kabayatan na, ibilang ti barangay chairman anang tedmanen alarma iti barangay da tinapasamak. Nadagsun ti ri nami ata tatalang nga mapasama detoy nang runa kasinsin ko pay. Bagkumano nga mapabungan kadagiti kabaranggayan dito napasamak. Kuwara ito naidumduma. Dawat kami ato yung ustisya sir nga para kanya da. Dapat ubing mga basit. Napanawan na sir. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.